warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jenny Mulia Putri dengan NPM 231186206078. Saya dari PGSD Reguler 4B. Di sini saya akan menceritakan dongeng tentang kisah kancil dan kelinci. Dongeng Kancil dan Kelinci. Misteri jejak di hutan. Di sebuah hutan yang sejuk dan damai, hiduplah dua sahabat. Kancil si cerdik dan kelinci si ceria. Setiap pagi, mereka berjalan-jalan bersama, mencari makanan, bermain, dan kadang juga menyelesaikan misteri-misteri kecil di hutan. Suatu pagi, kelinci mengetuk pintu rumah Kancil dengan panik. Tok tok tok. Kelinci, sepagi ini udah datang. Ada apa? Tanya Kancil sambil menggosok matanya yang masih mengantuk. Kancil, kamu harus lihat ini. Ada jejak aneh di dekat pohon besar. Aku takut itu jejak binatang buas. Kata kelinci dengan napas terburu-buru. Kancil langsung bangun dan melompat keluar. Ayo, tunjukkan padaku. Mereka berdua berjalan cepat menuju pohon besar di tengah hutan. Di tanah yang basah, terlihat jejak kaki besar, aneh, dan berselang-seling. Lihat, itu dia. Seru kelinci. Jejaknya besar, bukan seperti rusa atau babi hutan. Memang aneh. Tapi mungkin saja ini ulah kita-kita juga waktu main kemarin. Kancil mencoba menenangkan. Aku yakin bukan. Aku tidak pernah lihat jejak seperti ini. Dan tadi malam, aku dengar suara aneh dari arah sini. Kelinci berkata serius. Kancil pun mengangguk. Baiklah, kita akan menyelidiki misteri ini. Detektif Kancil dan asisten kelinci. Aku bukan asisten, kita tim. Protes kelinci sambil tertawa. Mereka pun mengikuti jejak tersebut, melewati semak-semak dan akar pohon yang menjalar. Sepanjang jalan, mereka berdiskusi. Menurutmu, jejak ini milik siapa? Tanya kelinci. Mungkin seekor binatang besar yang tersesat, atau hewan yang sangat tua yang tidak kita kenal. Jawab Kancil dramatis. Kamu suka sekali membuat segalanya jadi misteri besar ya. Kelinci tersenyum geli. Tiba-tiba mereka mendengar suara. Krak dari balik semak. Apa itu? Bisik kelinci sambil memegang lengan Kancil. Tenang, ayo kita lihat perlahan. Jawab Kancil. Mereka merunduk dan mengintip ke balik semak. Ternyata hanya sebatang pohon yang tumbang karena angin malam tadi. Aku kira itu harimau. Kelinci menepuk dadanya. Kalau harimau beneran, kita udah kabur duluan. Canda Kancil. Tapi jejak itu belum berhenti. Mereka terus menyusuri arah jejak hingga sampai ke tepi sungai. Kancil, lihat, jejaknya berhenti di sini. Ujar kelinci. Aneh, tidak ada jejak kembali. Mungkin dia loncat ke sungai. Kancil menebak. Tapi kalau ke sungai, kenapa tidak ada cipratan air atau basah di sekitar? Kamu mulai jago juga menyelidik kelinci. Puji Kancil. Saat mereka mengamati lebih dekat, kelinci menemukan sesuatu. Sepotong kulit pisang yang besar. Ini pasti sumbernya. Teriak kelinci. Kulit pisang. Maksudmu jejak itu dari buah? Gak masuk akal. Kancil mengernyitkan dahi. Tiba-tiba kelinci ingat. Tunggu, ke
Kemarin aku lihat kamu main dorong keranjang dari atas bukit. Keranjang berisi pisang besar kan? Kancil menepuk dahinya. Aduh, benar. Aku lupa. Aku dorong keranjang berisi pisang yang aku temukan, tapi terguling. Pasti jejak ini dari roda keranjangnya. Mereka pun tertawa bersama. Hahaha. Ternyata detektif hebat bisa lupa juga ya. Ejek kelinci sambil tertawa. Ya, namanya juga kancil, cerdik, tapi kadang ceroboh. Kata Kancil malu-malu. Berarti tidak ada hewan buas, tidak ada makhluk aneh. Hanya keranjangku yang menimbulkan kepanikan satu hutan. Jawab Kancil tertawa geli. Syukurlah, tapi petualangan ini seru juga. Aku jadi merasa seperti detektif sungguhan. Kata kelinci bangga. Kita memang detektif hutan, tapi mulai besok aku akan lebih hati-hati biar tidak menimbulkan misteri palsu. Janji Kancil. Hari mulai siang. Mereka duduk di pinggir sungai, menikmati air yang mengalir dan sisa bekal wortel dan kacang yang mereka bawa. Kelinci, kamu sahabat terbaik. Tanpa kamu, aku gak akan sadar soal keranjang itu. Ujar Kancil sambil menyerahkan wortel. Dan kamu juga, tanpa kamu hidupku di hutan pasti membosankan. Jawab kelinci sambil tersenyum. Mereka tertawa bersama, dan sejak hari itu, misteri jejak di hutan menjadi cerita yang mereka kenang selamanya. Setiap kali mereka melewati pohon besar itu, mereka saling tertawa mengingat kesalahpahaman lucu yang pernah terjadi. Terima kasih.